tähistada täna siis oma projekti tulemust, siis kaasa veelare võiduprojekt. Et väga südamelähedane ja kõik on õnnelikud. Kas seda oli nagu lihtne oma kogukonnale selgeks teha või maha müüa või kaasa kutsuda, et tulge mõtleme koos? Kogukonna mõttes see ei olnud üldse raske. Ehk siis me ju kõik kogukonnas elame siin ja me tahame ju koos seda mõnusat heaolu luua. Siis kogukonna mõttes ei olnud seda nagu ideed raske maha müüa. Hääletusprotsess on väga pingeline, seda ma saan nagu öelda. Selle nimel on vaja pingutada, see ei tule nagu niisama. Et seal on vaja nagu tõesti panna kogukonna kõik ratta teerema. Ja... Aga kas teil oli vaidlusi ka, et mida siis esitada kaasavasse eelarvesse? Et kas generatsioonide vahel olid mingisugused teistmoodi soovid või tegelikult oligi mängu väljaks üks ja ainuke, mida kõige rohkem prooviti? Tegelikult see mängu väljak tuli loomuliku jadana, sellepärast, et me olime ise lastevanematena enda rahalisel toel siis loonud lastele siis sellise väikse mänguplatsi. Aga kuna see on niivõrd üsna finansiliselt kulukas, siis see ei olnudki enam jätkusuutlik. See oligi ainus samm, et meil on vaja sellist ohutud turvalist mänguväljakut ja me ei jõua seda ise vanematele enam toetada. Ja siis tuligi mõelda, et kus me saame selleks rahastust. MTÜ-d meil ei olnud. Et kus sa siis saad, küsisin midagi vallaga nõus ja sealt see niimoodi läks. Kus te kuulsite kaasavast eelarvest? Pigem mina enda puhul ütleks, et siis meedia, läbi selle, et on see Facebooku ajaleht, ehk siis hakati siis ikkagi tutvustama seda kaasav eelarve projekt. Ja siis sellel ajal just ka samal ajal juba äri sai nii-öelda siis projekt valmis. Ehk siis see näitaski seda, et ka väikses külas, väikses kogukonnas on nii võimalik kui jõud ühendada. Kuidas te oma kampaaniat tegite ja kas te mõtlesite seda ennem läbi ka, et kuidas me teeme, kuidas me jõuame, kuidas me sinna tippu ronime? Kui me projekti kirjutasin, ega ma ei osanud midagi oodata. Ei osanud isegi oodata, et nii kaugele jõuame. Aga nii ta läks ja kui hääletusesse me saime, siis me mõtlesime läbi, kus, mida, milleks me teeme, kellele. Eks seda sõnumit tuleb pidevalt kogu aeg inimestele korrata. Sina arvad, et ma olen seda nii palju juba rääkinud, sellest ei piisa, et sa pead seda sõnumit nagu veel ja veel, seda sama sõnumit kogu aeg rääkima. Ja meie eesmärk oligi teadvustada, et selline asja on olemas kaasav eelarve. Ehk siis meie lähenesime ka mingis mõttes humoorikalt, tegime ka erinevaid videosid. Ehk siis paljas tekst võib-olla mõnda ei kõnetud, siis teisele sihtrühmale. Liikupilt, videolaadset sõnumit tegime ja siis väga palju töötasid see personaalsus. Ehk siis mina lõpuks ei saa minna nende eest digihäält anna, aga just see sõnumi levitamine on olemas selline kaasav eelarve asi. Mis see tähendab? Ja need asjad, see tegelikult see on kolm ajal, siis väga palju julgustus andma, et saab anda erinevalt kogukonda. Jaa, et ei pea ainult ühte välja valima, eks ole, et see on nüüd see lõplik, eks ole. Aga mis tunded teid valdasid, mis tunded siin valdasid, kui sa said teada, et vanavõidu küla ongi võitnud ja me saamegi selle mängu väljaku? See oli ikka ülimalt hea tunne, et mina tegelikult sain läbi selle teada ametlikult. Et Elisas mulle sakale ajakirjanik, et ma olen võitnud projekti. Ma enne nagu ametlikult ei teadnud, sest ma ei teanud paperhäälte tulemusi. Et see on nagu südal soojendama, et ma tegin kohe kogukonnale sellest video, et ma olen nagu võitnud ihukarvatuviselt naha püsti, et see oli nagu võimas järgmisele, kes soovib esitada sinna projekti. Siis ta peab ikkagi natukene mõtlema, et kuidas ta kaasaks ja nii edasi, siis ta peab natukene ikkagi selle nimel oma siis vabast ajast aega panustama. Kas peab ka delegeerima selles mõttes, et üksinda läbi põleks, et kõik ei jõua ilmselt üksinda teha? Jaa, kindlasti peab leidma neid siis nii-öelda siis aktiivgrupi, kellega sa koos saad neid sõnumeid, videosid, mis iganes hääletuses ka lendlehtiga sellega tegelesime. Ehk siis viimasel hetkel tegelikult läksime siis Viiratsi kaupluselt jagama siis infolehti selle nimel, et mis asi on üldse jällegi see sama kaasav eelarve ja nii edasi. Ehk siis selle poole pealt pooled inimesed ei teadnud, mis see on. Ikkagi veel, eks ju? Ikkagi viimasel päeval ka veel ei teadnud, mis asi see on, mis see annab. Tegelikult see on ju siis meie enda siis kokkuvõttes maksumaks ja nii-öelda siis panus, mis siis ise saame valida, mis kogukonda siis see nagu panus liiguks on ju. Ma küsiks niimoodi, et kas see kaasava eelarve kokkupanek, mõttetalgud, kirjutamine, hääletamine, et kas see on pigem liitnud teie kogukonda? See on liitnud. Või vastupidi? See on liitnud. Sellele sündis meie siis kogukonnas kui külaselts, mis annab jällegi edasi liikumise võimalused erinevates suundades, et siis seda küla arendada ja heaolu siis hoida. Kaasata on erineva vanuses elanike. Ehk siis see on meie jaoks pandud kõik liikuma ja pigem ongi siis inimesed kaasa tulnud ja siis ka just vanemealised tagavad oma ideid, mis on nii tore. No nii, nüüd on see valmis. See on tehtud. Mis tunne on? Tunne on hea. Teeksid uuesti iga kell?
natukene peaks mõtlema, ehk siis kas ma oma siis aega leiaks ja. Selle jaoks, sest see ikkagi see aeg, mis läheb kogu selle, terve aasta oli tegelikult see töö selle nimel. Samaaval Viljandi väld väga palju selles aitas kaasa, mis iganes küsimused, mured, natukene minu poolt, natuke valla poolt, natukene küsisid teistest külaseltsidest nõu, mis kus, mida on ise käisin vaatama, uudiste poolt mängu väljakuid, et mis võiks olla, mida tahaks. Mida tahaks. Ja siis ma kõik need ideed panin nii-öelda nii see läks, et ei tasugi mõelda selle peale, et siin hirmust keeruline vastupidi, et saan maaval väikeste sammudega ja see koos oma inimestega mingisuguse aktiivsema grupiga oma kogukonnas on see võimalik. Mida sa veel soovitaksid kindlasti nendele, kes tahavad siis proovida? Soovitakski just, et alustage kõigepealt, kirjutage see projekt. Et teil, ma eeldan, et siis teil peaks olema mingisugune kitsas koht, mis te oma külas tahavad ellu viia. Eks siis selle nimelt see tasugise projekt teha, mis iganes see idee olla võib. On see laste nimel või kellegi teise elanikuna vanusrühma nimel, et ehk siis mõelge välja, mis on see kitsaskoht, mida te lahendada tahaks. Et ühesõnaga strateegia tuleb paika panna, kuidas saada hääli oma kogukonna heaks ja kaasadagi teisi kogukondasid, kes võibolla sellel ajal ei osale selles hääletuses, et siis nemad saavad ju toetada neid teisi kogukondi. Nii et sina soovitad igal juhul proovida, kui on idee ja kui ka ei ole ideed, siis kokku tulla ja mõelda, mis võiks meie küla kõnetada. Täpselt nii. Et kui on idee, siis tuleks juba täna hakata projekti kirjutama, et see projekti kirjutamine on ka natuke aega. Ja see ei ole mitte midagi rasket, et tuleb lihtsalt oma nägemus kirja panna ja nii see on. Ja kui ei ole ideed, siis on viimane aeg, siis kutsuge väike selline oma kogukonna väike koosolek kokku ja mõelge, et mis on selline kitsas koht, mis võiks olla. Ja siis hakkabki meie järjest liitma see teema teisi kõiki ja vaikselt niimoodi sama aval. Head Viljandi valla kogukondade liikmed, mõelge, toimetage, tehke ära. Ja me loome ju niimoodi oma ilusat valda ja oma ilusat kodu, nii et kõik kandideerima.